Breaking news, my people. Wahala don gas for Yoli. Yoli the small banana. As I dey yarn una so, una know say when May take come out, come appreciate all e fans for social media. Say we do well wey we take help am, take fight this fight. Say the fight never end. Una know say na there na Yoli come out to come debunk say make May go remove that name. E no finish there o. As May sister do interview, that video when I show now, as e do interview, na so Yolo come go bring heads of May, carry am come social media, come dey post, post all e thing. My people, before I go break this news for una, make I first greet everyone. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location whereby you are watching from. It's your girl, Mama Didi Canada TV show. I salute you all. Thank you all for always watching my videos, subscribing to my channel. I really, really appreciate everyone. My people, make una share this video. Make una let this video land. Make e dey dance buga. Make e dey shake everywhere for social media. Share the video. Say the worst has happened to Yolo and Juju Austin, my people. As I dey yarn una so, that man wey be say they say na him be ex of May, wey be say e dey draw everywhere. Una know say that platform wey be say they go talk that thing, na platform wey be say Yolo, Juju Austin and Sarah Martin, the Hakuna Matata, na dem na him pay that blogger wey be say e dey spoil May for that side, my people. This person come still carry go there, come still go dey talk wetin e eye no see. My people, the oga patapata of all be say this ex wey they call ex, una know say this ex na married man, my people. I no know wetin dey happen wey Sarah Martin talk say this ex say May first don duduvaga, e dey duduvaga ex, e dey duduvaga another man husband. Why e be say e come dey cry say Juju Austin dey duduvaga e husband, my people. See, who dey say iyan wey no my mume, esi me. Make una stop this una nonsense. Yolo, I know this is your airtime. You must kpai like a chicken and Juju Austin must kpai like a goat. Na so una two go take kpai for this social media, because they say every too much of thing is bad. This woman, una don draw am reach. Una say una no go rest. Una say una go do am, una go draw am lege, lege, lege. Una wan make she kpai before una go leave am, but God pass una. My people, right now, right now, this man, e don come out. If una see the write-up wey this man write, my people, e don come warn Yolo. E dey this, I go put am for here for una, una see am. E don come warn Yolo say if Yolo ever draw am, say because one, e no know May. Even though say e know am, e don tey. They no fit come use their own dirtiness for social media take rub am. Say because that, e say make Yolo stay away from am. E say if e see any of e picture for any vlogger again, e say wetin e go do Yolo. E say e go dey look for forgiveness. E say e go cry. E go cry everywhere. E say e no go see anybody wey go answer am. Na say hallelujah. We don see person wey go fit draw this woman down. This woman down. We don see am. My people, no be small as I dey yarn una so. Na so they dey do copy and paste. They talk say na so the other one. I go play that audio wey be say May sister take talk say now they dey cry say no be Yolo be the first man wey disvirgin May. Say May first get another boyfriend wey duduvaga am. Which the man talk say e no know one, e no know two. Na draw draw dem wan draw am, because e don first tey wey be say dem don accuse May say she cheat, whereas she no cheat. And dem wan talk another thing. Una go see say this matter dey long. Dem wan talk another thing. Dem say for Igbo tradition, if woman cheat, either the woman run mad or e first pikin kpai. So they say e first pikin, as e first pikin kpai, na e take clean the cleansing. My people, una remember say na this the same people na e still talk say Juju Austin wey be say you dey mourn with May. Na this same person wey dem dey call Juju Austin, when e carry fake prophecy come, when fake prophecy come talk say na May wan kpai Juju Austin and Yul, because that na the thing come return back to his son. Una dey see all this whole matter, all this whole conspiracy, the way that they conspiracy all this whole matter, my people. Una go see say everything wey be say May dey talk na truth. May, this video, please, you need to come out, because we, the vlogger, we are getting tired. We are tired. We want you to come out, to come and tell us the way e be. Yes, because you don come out already. We want you to come out. And another thing, when I see the year, be say, they say May dey fight for 75% of Yul wealth, even when they don divorce already. For me, I don't see the reason why you are not there again. You are still fighting for the, you understand, the money that will still come after you guys are not together. There is no need for that. Nyawe agawa wobi, awa wawa na yale. Yes. If maybe you and that person not dey again, just forget it. Like me, I don't care about nothing. I don't care. I just care about my life, the life of my children. That is what I care about. I don't care about money. I don't care about a house or whatever. That's why my things is very, very different. You understand? So for me, May, as far as say they have give you that house, I will say just dey that house. If it's possible, sell the house. A lot of people have been putting on my comment, tell May to sell the house. He don't need to be in the house. Lelelelelele. You understand? So if I were you, I would sell the house. As far as say they give your children free scholarship to go to abroad, go and base in abroad and stay there for your life. You understand? So my people, this one wey be say May sister come come out, come talk, na there, na they come go shuku shuku the guy wey be say e first dey friend May. But no be true to the guy say he no get anything when he do with May. They should remove him from their dirtiness, their dirty knowledge. Say he no wan hear am. They should stay away from him. If not, wetin he go do Yul? Say Yul go look for person when he go help am. He say he no go see. He say na wetin he wan do to Yul, na be that one. He say if he hear him matter, the way Juju Hosty take dey go dey talk everywhere, he say they no go get am for mercy. Say because of that, they should remove his name from social media. They should remove everything. He no get anything to do the woman, you understand? And me too, I sign am. Yes, let am be like that. They say every too much of thing is bad. May, Juju Hosty and Yul, you have to stay on your own. So make I play that part wey be say May sister come tell us say na Yul na be the first man when he cause all this katakata. Hey, my sister is going through a lot. Edochie family has caused her a lot. Lot. But it's not somebody who can speak. They say make But when the time is right, the whole world will know the truth. They say no be Yul be the first man. Of what is going on and what happened to Kambili. Kambili did not die ordinary. Boy. Yul knows what happened to Kambili. Thank you. Yeah. Yul knows what happened to Kambili. Yul, why you no come defend this? We are the family of Igwe. I'm from Ebonyi State. Come and defend this. That you know what happened to your son. Polygamy. Edochie family is aware. One thing that we need is a prayer of every mother. May have taken a bold step. It's not a family that is pressurizing her. It's a bold step of a mother, a mother who is in pain, a mother who is crying out blood, a mother who cannot eat, who cannot sleep. The only prayer that she needs is a prayer, let God be the one to end this matter. Amen. Because May is going insane. We need you to sign that divorce paper. He must sign am. Whether he like am or not. So let no woman come out here and judge May. May is an innocent woman. They pay them to judge. They pay them. And we are here. We are not paid to do anything. We are here to say the truth. First man that May knows. I don't know if you understand me. Okay, Mona, yeah. Yeah. Yul has been cheating on May for years. May has never spoken out. Mona, yeah. May is an innocent woman. Mona, yeah. Listen. Yul was the one who disvirgin May. Thank you. Yul is the one who disvirgin May, but now una don turn around. Make una listen again. Regardez là-bas. So let no woman come out here and judge May. Una hear am. May is an innocent woman. Yul was the one who disvirgin May. Una hear am. Yul was the only one first man that May knows. I don't know if you understand. This man now, where he for come dey come, if not be Juju Hosty and a co-worker? Can't be Shuku spirit now go torment una till una kpai. If una say una no go leave May alone, ah, una know the kind kpai wey una wan kpai. The kind kpai, the kind somersault kpai wey una wan kpai. Let's listen. Me. Yeah. Yul has been cheating on May for years. May has never spoken out. May has never cheated man that May knows. I don't know if you understand. Sign that divorce paper so that May can be free. So let no woman come out here and judge May. May is an innocent woman. Yul was the one who disvirgin May. Yul was the only one first man that May knows. Una hear am. I don't know if you understand me. We hear am. Yul has been So where this man for come from? Years. May has never Where is this man coming from? Pet Edochie is aware that his son has been infidelity man, not Judy own. Judy own is not the first. But they said that when a man keep on covering his sins, there will be a time that God You guys need to wake up. Give you that grace. Grace has been departed from Yul. That is the reason why God allowed him to do what he did, because he's the one who brought it out of social media. Yes. Any woman, that has been our prayer. Any woman that has given birth who is judging May will test what May has been through. Amen. Amen. Una go test am. Any woman, This pain wey May dey pass, una must test am. Who is judging May, criticizing May all over the world will test what May have been through. Amen. May forsake his career because of Yul. May forsake family member because of Yul. Pet Edochie family has forgotten how they pleaded with Igwe family for their son to marry May. But today, see the way they are rubbing it on our face. We know why we are keeping quiet. My people, I don't want to make this video too long. Eh? Guys, help me to share this video. Let it go viral. Let it have handle and let it be dancing buka on social media. And always put May in your prayer. Yes. Put her in your prayer. You know the prayer say everything. You see all these people wey dey judge and wey dey lie. Yul, Juju Austin, all the old corner corner people like Sarah Martin. Say wetin May dey pass through so. Say the one wey dem go pass through, dem no go see head. Dem no go see man take talk am. Now we the Okagbe on social media, now we go come narrate am for them. So shall it be in Jesus' name. Abeg, una put May in your prayer. Una know say they say August dey come. Whatsoever they plan in August, let them use their head to carry it in August in the mighty name of Jesus. Put her in your prayer. Support her in anyhow. God will bless you all. Love from Mama Didi Canada TV show all the way from Canada. I love you all. Remain blessed. Bye bye.